Compartmental abang ke, ta mane nelitum ta an chinidunde puvoiphit seta, nelitum arnisi methang school along form fill up lo bang thom phli osomar. Amat la a-circular along ketok ta, mane form fill up alongsi a-center ke chongvai nangji. Amatsi option vanglo, amat dak itum school abang ke matro Baithalangso Higher Secondary School, West Karbi Anglong District. Chunang abang daksi dolo he. Seta penang abang ke board pen tong decision kepilo ne, mate IS pen tong decision kepi ne. Laso abang nelitum chinidunde. Amatsi non abang ke West Karbi Anglong District ke Baithalangso Higher Secondary alongsi penang ke compartmental center piji. Hadak portal along amatsi klangdak. Kopiloma puji hala Ulukunchi ba Jirikindeng ba Mailu latum abang ke nearest center chongvai along tame Nagaon District, Hojai ba jongsi Lanka do pute Lanka dunlong, chongvai along. Seta latum chunang pen kebi abang ke, ta mane district wise compartmental center ke headquarter si kebi. Si penang abang ke koson a-decision one, amat West Karbi Anglong District abang ke Baithalangso Higher Secondary abang si pondetlo. Lasi Diphu ason ela agom along undelang, hala form fill up neli information en-elang. Diphu tong bilo ne, aphrang bi adim tong bilo ne, mate along prek tong terek lo ne. Laba agom along le. Information thangta along le. Mane hala circular along ketok ta, mane la online portal ingpulo tangte hadak center ke nangklangpo. Amatsi nelitum ke fill up lo, amatsi nangklanglo, Baithalangso Higher Secondary si center amen dokoklo. Lake pining pen lake di? Penang. Penang pen lang. Lapen laso aphrang compartmental abang ke center wise kechibi mati. Chunang pen abang si district headquarter along kebi. Laso center. Mane hoito lason one nelitum kachinidun ateng pulote, to ne written ke longle he. Longle puvoiphit seta ta mane la isi abang ke kelang lason latum ta mane isi middle place he. Mane West Karbi Anglong District middle place hoito Dongka ba Baithalangso lason aphrang mane karjulong he. Mane Bar Valley ason sa dong phriphra seta laso abang ke notice longle lang. Amatsi la middle place pulo tangte hoi Baithalangso, nohoi Dongka. Lake pute West Karbi Anglong District communication akelang pensi kebi le. Seta non abang option nangklangdaklo, Baithalangso Higher Secondary alongsi dokok. La along kaprek kaprek a-district? Lason abang nelitum agom longle lang. Hoi, hoi. Laso agom longle lang, lasi Diphu neli khobor en-elang he. Diphu Boys Higher Secondary aphrang chunang kedo mati. Lasi penang abang ke hadak tong bilo ne mate along kaprek tong pon ne labang neli information longle lang ba en-elang. Mate Hamren Govt Higher Secondary Examination Hall la HSLC. HSLC ketok ke dak ke nelitum school pen 30 do. 30. Atum non penang 2024 ke 10 si dokokpo. 10. Hala residential amethang dolo. Non amat penang ketok 23 abang ketok ke 30.